Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang kula hormati para sadatin al-alawiyin, para habaib, khusus Habib Abdullah Al-Kaf dan para kiai, wonten Barasa, wonten Kusofis, dan para kiai yang dihormati, para hadirin. Bukan ini niatnya kali maulid nopo boleh hiburan bukan kertas. Soalnya boleh hiburan sing halal sing saya. Terus ngendikan sing inti yo ambek didawakan Habib Abdullah. Kulo niki cerita ibadah sing ringan-ringan mawon. Kami dadi ana mlebu swarga. Kulo badhe cerita siji mazhab Hasan Sadili. Terus Hasan Sadili niku toreko sing dianut Kuswafi. Kulo nggih beberapa kali dapat ijazah saking Mbah Mun, saking bapak kulo. Di antara ini pun dia pesen Agus Wafi, sebagian lewat pulau ziarahkan baru termas. Abdul Hasan Asadili itu nanti pas tenggelam di Tamoni pemuda itu grup. Di kampung kami banyak maksiat, di kampung kami banyak kesalahan. Itu sepundi. Jaga Abdul Hasan Asadili itu ringan, jika sebetulnya seragam. Contohnya buatan seragam, sajanya ini persis. Di kampung itu seragam seragam. Kok pengen kula kata maksiat ngeten-ngeten. Jawabe pelaksana sajile enten ngoten. Man ahabba alla yusawaha fi ardi alla yusawahu fi ardi faqad ahabba alla tazhara maghfiratu wa alla tazhara syafaatuhu sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong bayangno donya ora ana salah iku padha karo ora kepengin roh ghafure Allah Subhanahu wa taala. Mane mazhab Sadili paling bandel ngurusi wong bandel paling bandel ya mazhab Sadili. Yang berkiai Sadili itu umatnya macam-macam. Mana yang tengah Indonesia kok penak. Sing keturunan putih seneng Nabi, sing ireng ge seneng Nabi, sing ra keturunan ge seneng Nabi. Mulane setan ku bingung. Nang kene sing seneng Nabi kan keturunan putih tok, sing seneng keturunan ireng yo seneng Nabi. Sing ra keturunan yo seneng Nabi. Sing lakenan yo seneng Nabi. Jadi kelompok itu pakas. Ini penting kalau aturaken mergi mazhab Sadili niku pancen dados pembanding mazhab Sayyid Abdul Al-Haddad. Mazhab Abdul Hasan As-Sadili itu yang paling masyhur diriwayataken dening Shahihul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari muridé Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi muridé Abdul Hasan sinten Asy'ari. Niku mazhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa yarjuwa hawal yaumil akhir. Orang itu benar-benar dibikin nyaman be Allah be Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku duar parep disangoni. Kena arep disangoni berarti nganggep Allah iku medhit. Mulane tomak iku penting. Tapi be pangeran aja be wong, tapi be pangeran. Dados limangka yarjuwa hawal yaumil akhir. Riyen zaman kula alim, Imam Grono santri lunga itu sangu saumbalan. Mergo yakin kiai itu nyangoni. Lho diyakini nyangoni itu keren, berarti diyakini lomo. Lho kok yakin mlebu neraka berarti nganggep Allah gak Rahman Rahim. Lan yakin mlebu napa? Swarga. Mau modal urun maulid sak dirham ora urun malah entuk. Terus niki rontok-rontok salah tapi sempurna wis ora pengiran. Nggih wau. Nah sampean bener niku sifat ghafuri Allah nganggur nggih. Kersane efektif ana sing salah. Mane wonten cerita wonten tiyang lazam donga ya Allah kula paringi mboten nate salah. Ujabe pangeran faena aldo ghafur. Wong ora tau salah sifat ghafur kudu nganggur. Niki cerita sing sampean niru kula niki cerita ilmu. Niku mazhab Abu Hasan apa? Asy'ari. Benten mazhab Sayyid Abdul Al-Haddad iki jalure khauf. Dadi dosa gedhe apa cilik? Ora ana gedhe ora ana cilik. Aja delok sing mbok dosani, aja delok dosane tapi delok sing mbok dosani iku sapa. Misale Gus Wafi ngutus santri teng mriki, dong tukokno rokok. Rokok itu barang makruh misal. Mestinya kan santri oleh bantah, niki kiye iku piye to barang makruh kok on nuku. Tapi masalah lain arep dituruti yo gendho tenan. Jadi aja delok kongkonane iku penting ra penting, tapi mukhalafah iku sababul fir. Misale kados kula niki, teng mriki kan wonten botol minuman. Dong pindah rene itu kan barang sepele. Sampeyan takok urgensinya apa ya harus dipindah. Itu santri mangkel ngono.
Wis dipisah wae, pokoke penting nu. Menurut itu cara pandang Said Abdul Al-Haddad. Itu jogeman bantah pangeran senajan to perintahé sepe. Piye-piye mukhalafah niku jenenge nem. Nah cara puasa saja iki boten barang gede mek cilik kudu ono bedane, ono kabair ono sapa ya. Masa WA janda beda mek bencekno iku kudu beda. WA tok kok padha mek napa? Bencekno iku kudu beda, kudu ono sawair, kudu ono napa? Kabair. Tapi cara Syekh Abdul Haddad boten delok sing mbok maksiat iku sapa. Sehingga khazanah kita niki penuh dengan ilmu. Lanjut wonten bab ijtihad. Ijtihad niku ruangannya luas sekali. Ya kula bolak-balik nyonton. Kula sakniki kan jare wong akeh kiye gedhe. Jare wong akeh wong kiye gedhe. Nek diundang manakipan tangga yo bingung. Ora teko saman iki gedhe sombong diundang wong cilik ora teko. Teko mahjubno kiai sing ora tau payu. Dia bingung. Nyatane kula ora teko nggih do matur nuwun Gus. Atok kula mboten lakon. Nah, kalau teko kan mesti ordere teng kula, Mbak. Cara sing tok pitik gedhe nggih kula, salam templek gedhe nggih kula. Berhubung kula ora teko, ngrejekane tiyang kathah. Saiki misalnya tentang kok kiai gedhe diundang musala cilik iku sunatan teko apa makruh teko? Cara ijtihad, cara sampean makruh teko napa sunat? Kula misale diundang ning Sragen ning musala Panceng. Kula niku sunat teko napa haram teko? Haram ya bener lagi haram ya. Lucu haram. Mergo mahjubno haram suci. Itu ijtihad. Ijtihad itu ranahnya itu karena enggak bisa ditebak. Ijtihad itu enggak bisa ditebak. Kalau ada cerita kata tentang ijtihad, ini betapa umat Rasulullah umat sing bejo, pilihan-pilihan ijtihadnya dibenarkan. Masyhur tentang cerita Bani Quraidah. Nabi ngendikan engkau kowe jogeman sholat asar kecuali sampai ning kampung Bani Quraidah. Ternyata kurang 2 kilo atau 3 kilo matahari itu mau terbenam. Sebagian sahabat sholat sebelum sampai Bani Quraidah karena takut sampai Bani Quraidah sudah qadha napa asar. Sebagian tetap sholat di Bani Quraidah meskipun sudah qadha asar. Ketika lapor Nabi semuanya dibenarkan. Semenjak itu ada pintu sing darani pintu napa ijtihad. Ngono kok bolak-balik cerita. Wonten kiai nak tangkok, cung kowe ngaji mek sapa? Ngaji kalian tiyang niki. Kiai mu tau nangis mboten. Lareni ngaji mek kiai iso nangis, berarti atine atus. Nah, Abu Hasan Asy'ari itu takok cung kowe ngaji mek kiai sapa kiai fulan. Tau guyu mboten nate. Lareni kiai iso syukur kok jeni. Kiai iso syukur kok jeni. Karena itu masalah ijtihad. Dia masalah apa? Ijtihad. Ijtihad itu polanya enggak jelas. Wonten kiai ora gelem mulang wedok nggih kathah. Alasane wis difitnah. Pancen iman pas-pasan wae nomor wong ayu yo bingung. Tapi nek diwalik, nek ora gelem wong mulang wong wedok, terus sing mulang wong fasik, aliran sesat itu yo repot. Kowe merasa paling gak sesat. Ya sudah seperti itu masalah-masalah apa? Ijtihad. Nah, kalau tak cerita tadi balik cerita tentang Burda. Burda itu nak ngelem Kanjeng Nabi. Niku macam si ilmu ni tenan. Kalau niku Burda berjanji tiba, niku setengah hafal. Macam rian Mbah Pulau buyut-buyut Pulau niku seneng hafal tiba, hafal berjanji, hafal Burda. Bukan ngengken hafal loh, tapi karena sering baca sebenarnya hafal. Kalau beri beberapa contoh, ngelem niku nak buatan di ilmu itu kualitasnya ada bagus. Tapi kalau di ilmu itu kualitasnya bagus. Kalau beri contoh begini. Saya itu kalau pidato atau khutbah atau ngaji, apalah terserah istilah itu dengan atau ceramah. Biasanya kalau senang istilah ngaji, itu mesti ikuti sing gampang mawon. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ajmain itu kalimatun fariqah bainana wa baina syiah. Fa innana nukrimu jami'as sahabah. Ajmain itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kita ahli sunnah wal jamaah akramu jami'as sahabah. Ada kelompok yang akramu sahabian wa ahanu sahabian akhir. Sehingga ajmain itu harus kita baca. Itu karena itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kata-katanya hanya ajmain. Begitu juga berjanji itu nak ngelem Nabi niku wa ba'du fa aku wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmu sabatul hamdi humitat disolih saniyah. Karena ketika Rasulullah memaklumatkan jadi Nabi itu problemnya itu nasabnya siapa?
orang-orang yang di Palestina, di Israel, di Yordan, di Syam kalau dulu, itu alamatnya Nabi itu harus turunan Ibrahim. Ibrahim sementara orang Syam, menurut pengetahuan orang-orang Yahudi Syam. Maka Syekh Badani ini menunjukkan dulu kalau nasabnya Muhammad itu ini. Terus sampai warofuhu ilal khalili Ibrahim, terus ila dzarri Ismail nisbatu wa mun. Terus setelah itu terus beliau ngendikan wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nabiyya ila dzarri Ismail nisbatu wa mun. Terus ketika berjanji di Karang itu sudah ada paham-paham yang seakan-akan babahnya Nabi itu ada masalah. Terus beliau ngendikan, ini Syaibatul Hamdi, Sayyid Abdul Muthalib itu orang yang ketika buka Ka'bah, buka Zam-Zam, sauri-uripe muji pengiran. Terus banyak lagi wasumi afi sulbihin Nabi sallallahu alaihi wasallam zakarullah taala walam. Dan yang ini bahkan dengar ketika Nabi masih di punggungnya membaca tahbih. Terus sampai fa'azim bihi min ibn ta'allaqat kawakibud duriyah wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhumun. Nah, Nabi itu orang suci, makanya harus lewat rahim yang suci, harus lewat bapak yang suci, mbah yang suci, sampai ila khalilir rahman Ibrahim alaihi salam. Makanya terus dinazumkan nasabun tahsidu ula dikulau terus karo kusifaha falam yusikum aruhu min adami wa ila asihi wa ummihi. Karena kabeh saunal ismi semuanya itu untuk menjaga asmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Burdah membentuk itu dalam bentuk nazuman. Misalnya beliau ngendikan Rasulullah itu mutiara. Jadi ketika dakwah berpola ya baik, ketika tidak berpola juga baik. Beliau cara muji Nabi fatur yasdadu husnan wa huwa muntazimun. Namanya mutiara ketika diuntai pasti sangat indah. Tapi terus terusannya itu wale sayang tusuk qadran ghairu muntazimi. Tapi namanya mutiara, mbok berserakan pun tetap indah. Jadi unik. Jadi ketika beliau uji Nabi dakwah tertib pernah. Salat tuh harus begini. Beliau salatnya tumanina tertib. Tapi Nabi pernah salat enggak tertib, zuhur itu 2 rakaat. Mana anak kiai rodok lalinan yo ono sana tuh. Zuhur 2 rakaat. Tapi barokahnya Nabi zuhur 2 rakaat diketahui cara sholat kalau salah itu gimana. Umpama Nabi sholatnya bener terus, itu akan kesulitan kita solusinya ketika ngalami apa? Kesalahan. Makanya Nabi ngendikan makuntu ansawalakin unasali as-sunnah. Itu mestinya ratau lali, tapi didesain lali biar bisa jadi sunnah. Wonten tiyang sholatis sawi, maca surat Baqarah. Wonten tiyang badhe njupuk wedhus lah cara Indonesia. Barang kesuwen diambek mufaraqah. Walhasil Mu'ad matur Nabi, ini munafik di tengah-tengah sholat kok mufaraqah. Si penggembala unta ini juga ngeklaim, ya Rasulullah imam kita tidak benar, sholatnya kesuwen. Pikirannya wong ora bela imame. Ternyata Nabi gak bela sing anut. Apa tanun anta ya Mu'ad? Wong imam yang seragam surat Baqarah. Yes pokoknya puluh lah itu. Jadi Islam itu segampang itu, semudah itu. Sehingga wonten tiyang tulisane maca kudu. Tokatul lagi kudu sannya gitu suwe kudu. Sampai sok makmume mantep. Waduh suci imam itu gak keren, mosok main apa? Dilapurno ya Rasulullah ini imam yang kau tugaskan di kampung kami itu amen maca kudu. Ditimbali ben Nabi, kenapa kamu baca kudu terus? Di annaha sifatullah, karena itu sifatnya Allah. Maka saya senang mengulang-ulang sifatnya. Terus kata Nabi, saya barusan dikasih wahyu Allah bahwa Allah mencintai kamu karena kamu mencintai surat kudu. Dan ini jadi seragam ini di rumah. Nanti mau timbang mau tidak samsu kuwirat bulat yang tengah. Jajal ampun aku tes ini. Kiai paling pintar teng seragam dan mau tidak samsu kuwirat di depan umum. Mungkin nak dewean roh, tapi nak ngarepe HP kudu, ngarepe Gus Wafi meriang nak muntir. Wah, tahun ini kula ndek kanca niku imame level desa, bareng imami teng kecamatan salat Id. Mersiapno surat tabarakallazi biadilmu. Suwengi diapalo lanyang ambek hafiz. Nyatane yo malah klirune fatah, malah lali ra maca Fatihah. Saking semangate ben ketok imam keren maca surat napa? Jadi yuri. Terus kalau tuan seneng Nabi itu kados senenge para ulama. Niku nak nyifati Nabi itu gampang.
Kalau ini betul kitab Syaraibun Burdah, kalian Syaraibun Barjani. Itu kalau ngelem Nabi, itu sederhana, tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi itu yang mengena. Misalnya Dewi Imam yang aran Risalah Qusairiyah. Begini Bukhari ini cerita Bukhari. Nanti semua Nabi ketika di akhirat itu nafsi. Jadi roh prahara kiamat itu tidak dinyali, mau meni nafsi. Nabi ini jaga berndikan umat. Ketika semua Nabi ku pelo wis ra iso muji pangeran, Nabi Muhammad di depan Allah terus saged muji. Fa ahmadu bi mahamida allamani rabbi. Ketika Nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Hampir semua ulama ngendikan ahmadu yang Muhammad itu afal tafdil. Fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Ketika Nabi lain sudah tidak bisa atau tidak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani memuji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya Nabi-Nabi itu kiamat, berarti amal harus ditutup lah, buku harus tutup. Tapi pikirannya Nabi Muhammad boten-boten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampeyan ra iso ketemu Allah ini pun akhirat, jangan berbuat macam-macam ini pun tutup buku buat sakit. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat sudah finish. Jika Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah menghentikan ya Muhammad irfa' ra'sak wa saltu wa wasfa'tu syafa'. Sudah Muhammad, kamu minta apa tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo syafaat disebut maqamam mahmud. Dan ini kalau waos kitab kersane orisinil iki betapa sayangnya Rasulullah SAW ke kita. Ketika Nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi punya ngendikan nafsi. Nabi Muhammad masih ada nyali ngendikan apa umat. Itu bukti bahwa Nabi itu enggak mikir umatnya. Wala sawfa yu'ti karubukan apa? Ini Nabi jawab, "Fawwah la ardu wa wahidun ummati finnar." Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli neraka. Ini kalau waos nak sampean orang nangis kebablas. Ini kalau cerita betapa Rasulullah SAW ini jarang yang maos niki ini kalau waos kersane tambah mahabbat Rasulullah SAW. Terus niki kalau cerita ketika Rasulullah ketemu pangeran teng Sidratil Muntaha, iku diredaksekno burdah. Nggih, diredaksekno burdah. Fahustaqulla fakhoren ghaira mustarokin. Engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. Fahustaqulla fakhoren ghaira mustarokin. Jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. Wajustaqulla maqamin ghaira mustahami. Fahustaqulla maqamin ghaira mustahami. Dan engkau mendapat satu derajat yang enggak mungkin tersaingi. Mustaham itu enggak tersaingi. Walhasil ternyata derajat itu apa? Jadi itu ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha, niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kangklet, ya Rasulullah, mal ladzi auha ilaika rabbuk? Isqal fa auha ila 'abdihi ma auha. Qala ya Aisyah aturidina anta alami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikail itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud burdah. Kaima kafuza bi waslin ayya mustatarin, mono-mono ayyi mustatarin anin uyuni wa sirrin ayya muktatamin. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Nabi ini ibu-ibu harus bangga Sayyidah Aisyah jadi ibu wanita tangkut. Sampai Nabi itu saya ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki Hasan Putri ini. Ya Aisyah, as'aluka bi Abi Bakrin ila ma'alam tani. Cuman cara Jawa sak kandhane mertuamu agak gelem cerita. Terus kunane niku nggih wong wedok niku saged ngancam.
Segamane wis ngancam. Aku lapor bapakku, aku juga mulai sama dari bojo. Rada ribet jenengan iki wong itu ora diribet. Terus faqala. Akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu enggak semuanya diceritakan. Inni lama kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabta al-umam. Ba'duhum bil hijar wa ba'duhum bil masih. Oh ya, ini halaman 63, 62 tentang kitab Hasyatul Bajuri al-Burdah. Ya, kitab Hasyatul Bajuri al-Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya. Sebagian bil hijar wa ba'duhum bil masih wa ba'duhum bil qasdi. Fama anta fa'ilun bi ummati. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang dilikui faksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten. Berarti Nabi itu mau nego lah, nego supaya enggak sama. Faqala unzilu alaihimur rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayiatihim hasanat. Saya tidak seperti itu dengan umatmu. Waman sa'alani a'taituhu waman tawakkala satrusya. Terus wafid dunya askuru ala usad wa fil akhirah usyaffu kafihim. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Lan ini penting dingertosi bilih ukuran nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Sok syafaatku kanggo ngomong sing salah ya akeh. Wong nabi ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nek rapi-api wong ora mungkin. Wong sing dosa iku sampeyan, sing salah sampeyan, sing mikir solusine Kanjeng. Nah, wong kok api-api ngono wis gak mungkin ta mungkin. Wong sing salah iku sampeyan, sing diutangi sampeyan, sing kasus iku sampeyan, sing mikir. Kayak gitu. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane khodam tuhu di madihin astaqilu bihi dzunuba umri madha fi syi'i wal khodam. Dadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing ndadekno dosaku ben sepuro pengiran. Misalnya kita suka alfat, muji alfat, suka innova, muji innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet itu nak suka hewan, seneng kucing, nggak ngelem kucing. Lu bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso. Mulane dari Burdah, aku itu ngelem apa tau iso, mosok aku ora tau ngelem Kanjeng Nabi. Makanya terus beliau hidupnya, kemampuan syairnya didedikasikan hanya untuk ngelem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane terus ngendikan wa mundu alzamtu afkari madaisahu wajadtuhu li khalasi khairal multazim. Saya dedikasikan kecerdasan saya untuk ngelem Kanjeng dan Nabi, dan itu solusi terbaik. Dan itu nak ngelem Kanjeng Nabi kadang kebablasan sampai dikritik banyak ulama karena kebablasan. Ini masyhur beliau ngendikan wala yadi ka rasulullah jahu kati idal karimu tajalla bismi muntatlimi. Wonten naskah sing takhallah dua wau tembriki dua wau takhallah niku tajalla. Takhallah ya. Wonten naskah takhallah wonten tajalla arep semuanya ten. Ya Allah, nabimu ini engkau gelari nabi yang ar-raufur rahim sebagaimana yang sering disebut Habib Ali Al-Habs. Jika nabimu itu ar-raufur rahim, maka ketika engkau mau menyiksa saya dengan atas nama engkau al-muntasim, zat yang tukang nyiksa, yang menyiksa, maka gelar engkau kepada nabi yang ar-raufur rahim kamu kemanakah? Jangan kudu konsisten, kadung ngarani nabi ini dengan raufur rahim. Maka sifat jenengan yang muntakim jangan pakai dulu karena saya ini umatnya Nabi yang kamu beri gelar Raufur Rahim. Paham tak tidak? Maksudnya ya ojo sido nyiksa wong kadung warani Raufur Rahim. Jadi wala yadi ka Rasulullah jahu kabi idzal karim mutajalla tatahalla bismimun. Terus sekarang Buddha jenenge Muhammad. Allah kadung janji wong sing jenenge Muhammad ora bakal disiksa. Sebenarnya maknanya ya Muhammad Sayyidul Anbiya. Tapi ketika orang panggilan Muhammad ke depan, Muhammad gak boleh disiksa. Jadi kalau lagi Muhammad. Terus Burdan saking yakinnya ngendikan fa'inna li zimmatan min hufitas miyati Muhammadan wa wa afal qalbi zimman. Gusti jenengan kudu eling nami kula niku Muhammad. Wong sing jenenge Muhammad ora oleh disiksa. Padahal maksudnya ora oleh disiksa kan kanjeng Nabi Muhammad, tapi jabake namine Muhammad. Terus ngendikan malih in ati zamban fama ahdi bimun taqibi minan nabi wala habli bimun sori. Gusti kula pun iman benjenengan. Iman itu nilainya tertinggi.
Jenenge iman nilai tertinggi, maka iman nggak bisa dibatalkan hanya karena saya salah. Jadi pangeran kok diruwayu, dipaksa, kudu ngakoni nek dene umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan in ati lamun nekane ingsun dampan ing dosa. Fama ahdi bimuntaqidin, maka perjanjian saya dengan engkau tidak boleh dibatalkan. Itu termasuk hebatnya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun salahnya niku tetap diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo termasuk kelebihan Nabi gak ada hak napa? Syafaat. Ya eling-eling termasuk kelebihan Nabi gak ada hak napa? Syafaat. Meskipun kita tetap khawatir jenis dosa ge istighfar, tapi aja dadi putus asa mergo napa in anti dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabi wala habli bimun sorry. Terus ibu cerita-cerita madheh alaihi wasallam. Mereka milih kata-kata sing wong mate eling terus. Dia eling terus. Wau kados wau. Fadlu yasadu husnan wa muntazimu walai sayang kusu kodron waramun. Jadi dulu itu pernah ada paham-paham sing cara zahir hadis itu abai nabi itu seperti ini cara zahir hadis. Tapi ahli sunnah wal jamaah itu pendapat bapak nabi itu min ahlil jannah. Mergo apa? Wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Nabi itu orang suci, pasti lewat agama-agama yang suci. Minal aslafi thahira ilal arhamiz zakiyatil fakhir. Itu logika yang dibangun. Sehingga terus mantep baru kayak wau mau tiba mau berjanji keyakinan umat Islam an-nabi min abihi wa ila jadi sampai Adam niku kabeh tarokus sifaha falam yusifum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Itu juga masalah iman. Soal misalnya ada pertanyaan ilmiah, lalu Ibrahim gimana? Karena nanya Azar itu kafir. Zaman ada Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Azar belum kafir. Setelah intikal ke Ibrahim baru Azar kafir. Atau ada yang menjawab istilah abun di situ itu madah. Sebenarnya Azar bukan bapak kandung tapi apa? Paman. Selalu ada jawaban ilmiah dari ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Dari kula pesen teng jenengan sementing niku mau tiba berjanji napa burdan ada 1-2 bait yang jenengan tahu maknanya. Sehingga nanti kualitas mahabbah kita, kualitas kecintaan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku tambah. Misalnya ngeten kula kan nekuni tafsir. Ada ayat rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku hampir semua mufassir konsensus sepakat jengben wong Islam mlebu neraka. Niku sampean kudu ndonga, nek mlebu neraka muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Niku dinyek. Jarene iman nekani mau oleh didene neraka padha kaya aku. Apa meneh misale sampean hafal Quran jejer wong sira hafal jare kafir kok ora mlebu napa? Neraka. Kudu ana sing ngenyek. Mergo Allah tersinggung tak usah ana wong sing napa? Ngenyek. Akhirnya Allah tersinggung. Niku sing diceritakno tiba. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ora iso wong dekne tauhid apapun salahe dekne dhe tauhid ora ngarah dadi ahli neraka selawase kaya wong kafir. La ja'altu ora bakal gawe sapa ingsun man akhlasa li bisyahadah orang yang tauhidnya benar kaman kadzdzaba bi sebagaimana orang yang tidak bertauhid sama saya. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Padahal Allah dilapuri malaikat itu malaikatnya gerasi provokatif. Malaikatnya lapure wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna amalahum minadz dzunubi amsalil jibal dari pangeran wis timbang seputi Gusti wanane salah tok. Reputasine salah tok. Wa annahum yasaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar niku jawabe pangeran wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nah, lafaz-lafaz seperti ini kita akan punya harapan ketika adalah umat yang carane iman terus blepotan, carane sholat blepotan, carane zakat blepotan. Kita selalu punya harapan barokahnya iman, barokahnya mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka tambah hari tambah baik. Jangan beragama yang tidak punya harapan, karena agama ini bagi yang punya harapan. Dimangka yarjuwa wal yaumal akhir, bukan yang tidak punya harapan. Mengkaji Nabi sekaruan Nabi orang terbaik dilarani wong taif, disiksa wong Mekah. Niku malaikat usul kula siksane ya Rasulullah karena mereka menghina kekasih Allah. Mereka ada iman. Nabi masih punya harapan, mungkin mereka ada iman.
Tapi asallah ayyukhrija bal arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'an. Bapak orang iman, aku cek harapan anak putune iman. Dan sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sani kata bapak era poso, anake melok iki, bareng poso yo gendong, akhire bapak isin melok poso. Bapake maca Quran ra tau. Bapake nekani wisuda anake hafid. Mana bapake ra kena dibentuk, biar para bapak anake. Nah anake ra kena dibentuk biar para putune nganti Imam Mahdi turun nang ngoten lho. Kowe agama niki limangka yarjuha wal yaumal akhir. Terus kula suwun sak napa mazhab Abdul Hasan Asy'adzali. Iki pancen mazhab niku kathah iki kula suwun agama teng zaman akhir dawuh Mbah Mun nuju kathah rojai. Nggih mergi walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Dawuh Imam Ghazali ar-raja yuqaddam 'alal khauf. Mergo roja dadekno mahabbah. Orang yang punya harapan itu lebih mudah mahabbah. Dan hubungan kita dengan Allah itu hubungan mahabbah. Ini walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Saman roh anake wakal kok hubungane putus asa mesti masukno. Tapi nek hubungane iso wae saiki nakal so ben gak. Soalnya saya di goblok sebagai senajan sesuatu rata putih lah, penting hidup itu ada harapan. Ya penting hidup itu apa? Ada harapan. Kata ulama indikan afdalul ibadah intizarul farad, apa ibadah selalu punya apa? Harapan. Terus Indonesia seperti ini kita berharap akan lebih baik dan lebih baik. Wong cilik kula niku sing jilbaban kok keluarga ketok. Saniki kata siang napa? Jilbaban. Cilik kula yang salat di masjid mboten serame-serame. Sampeyan ra iso grupu, aku salat tok tapi atine ngene-ngene. Wah yo ribet nang ngoten sampeyan nyoal ideal yo ribet. Pira-pira gelem napa? Pira-pira kurang napa? Salat kurang teng masjid. Sampeyan ndak usah memaksa ideal, wong kita ada pernah napa? Ideal. Kula suwun cerita-cerita tentang tiba tentang berjanji bahwa Nabi Sohibus Syafa'ah, Nabi Nuh yang sing peduline napa umati. Jadi ketika Nabi lain buatan gadah nyali ngadepi hisab, ngene iku do muni nafsi, Nabi tesih gadah nyali mikir umate ngendikan mati. Carane apa? Muji pangeran bimahamida allamani rabbi. Mane dawuh iki teng ulama-ulama dawuh fa Muhammadun Ahmadu min ghairi. Makanya summiya Muhammadan mergo li annahu satu wasamihi dawadatihi Muhammadan li annahu satu matun apa? Ubah wa summiya Ahmad li annahu Ahmadu min ghairi. Ini hampir semua ulama ngendikan ketika teng mahsyar semuanya Nabi enggak punya nyali untuk matur minta sama Allah. Mergo wis kiamat berarti wis ini Nabi itu ada pikiran Allah itu tidak terhalangi oleh kiamat, Allah tidak terhalangi oleh akhirat, Allah tidak bisa dihalangi apapun. Sehingga Nabi tetap mandi jaluk pengen. Berarti mujine Nabi pun lebih top karena tahu Allah itu tidak terbatasi. Nah karena Allah tidak terbatasi, podo-podo Allah wapian, tak jaluk kanggo umatku sing mati alat tahu. Berhubung Nabi ngoten terus Allah ngendikan ya Muhammad irfa roksak apa wasal tuh wasfa itu syafa Muhammad kepala kamu angkat, kamu minta apa saya terus Nabi minta gak napa syafa. Ngoten mawon kula ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.